Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы иазааҭгылеит ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы ихаҭыԥуаас Гәыгәыца Џьакырԥҳаи Ерқан Қәҭарбеи рыҟаҵара азҵаара. Урҭ ркандидатурақәа рзы аминистрцәа зегьы еицҿакны рыбжьы рҭиит. Ақыҭанхамҩа аминистр ихаҭыԥуаҩ Ашот Минасиан имаҵураҟынтәи ихы дақәиҭыртәит Жәлар Реизара адепутатс дахьыҟалаз инамаданы. Атәыла аиҳабыра ақәшаҳаҭхеит зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара «Здоровье нации» Тҟәарчал араион ақыҭа Сыуҟәара иахьаҵанакуа арадонтә ҵқәа ԥсшьарҭатә обиектк аҳасабала рхархәаразы азин аҭара. Избанзар, уи иалнаршоит аусуратә ҭыԥқәа раԥҵареи ари араион аҿы ихадараны иҟоу ашәахтәқәа ралагалареи. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәан анхаразы азин шәҟәы. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кәабахиа иҳәеит уи анормақәа зегьы ирықәшәо ишыҟаҵоу. Иара убасгьы иазгәеиҭеит, дара акыраамҭа шҵуа ари атәылауаҩ шәҟәы ҿыц анхаразы азин рыҭара ишазхиоу. Технически мы уже давно готовы, инструкция тоже готова. Мы пока ждали, вот как только уважаемые члены Кабинета министров проголосуют за данное постановление, в Абхазии через несколько месяцев не будет людей, которые не будут паспортизированы нашими документами. Кто-то паспортом гражданина Республики Абхазия, а кто-то видом на жительство. Вот. И я думаю, вот это последний, пятый пункт данного постановления. Ну, если нам удастся с нашими российскими коллегами договориться о том, чтобы этот документ давал возможность жителям, в основном это получат жители Гальского района, ездить в Российскую Федерацию, многих мы развернём, и это будет большая помощь для этих людей. Аминистрцәа реилазаара азинтә ҟәша аиҳабы Лаша Цава иҳәеит, дара ирылшо зегь шыҟарҵо ари ҳазҿу адокумент анхаразы азин шәҟәы рхы иархәаны Аԥсны аҳәаа иахысыртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵаразы. Саид Џьарсалиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.